Ердынч уаҩы Аԥсны иаалақәаз, нас гәырҩас амоуп. Ари азыҳәа иуҳәар иуҭаху акоума? Аԥсны ҳахӡыӡаауеит, Аԥсны ҳахыгәырҩоит, Аԥсны ҳауаажәлар аӡәы иԥынҵашьар, ҳарҭ ара ҳгәы иахьуеит, ҳгәы егьынаӡом. Ас еиҿагыларақәа ахьыҟалуа, адунеи аҿынтәык иԥшуагьы аԥсуаа ас иаҟамыз шьоук ракәын, арҭ ирыхьзеи рҳәауа иазхәыцуама ҳәагьы агәаанагарақәа снаҭоит. Ҳара ҳауаажәлар ауаҩы ԥҵәа деиԥызшьуазар акәын. Арҭқәа заҟалазеи, ари адемокрасиа ҳәа иҟоу ала ҳамч ақәҳархар ҟалуа иҟоуп, аха ари иҳақәшьцыларгьы уи аҟара иагьысҭахҵәҟьам. Аԥсуаа ишрыхәҭоу ала, аԥсуаа ишрықәнаго ала, ихьӡгьы џьара иҟьшьыр сгәы иагьынаӡом. Абас иҟоу амҩасшьа адәахьы ҳахьӡар цәгьар ҳәагьы сшәоит. Ари аԥсуаа ас иҟоу аиааишьа здыруа жәлароуп. Уаагьы акрыздыруа, ирацәаны акрыздыруа аҵарауаҩцәа маҷымкәа ишыҟоу здыруеит. Ари рымч ақәдырхап, рҳәа ақәдырхап ҳәа среигәыӷуеит. Анцәа сыуаажәлар ахәыцшьа бзиа раҭәеишьааит. Убра иҟоу, иаҟалазгьы, иаиааиуа, иаиааины, абри адемокрасиа абас ишымҩаԥагатәу имҩаԥырызгуа ажәларқәа Анцәа ҳреиуеитааит. Иҭабуп, Ердынч, даара ибзианы иуҳәеит.